Saluton, mi estas Shana, kaj mi legos al vi la poemon Lante el la poemaro La Minarioj de Susomoños. Lante, lante, vi sulcadas la etendon mia dorsan, kiel kalio la nigra sur ŝivao, enbatante la piedojn por eterne tuĉitajn sur la memoro minerala de mia korpo. Lante, lante, vidi semas sur mian torfon acerbon de plantoj carnovorai, drozeroi, nepentoi, dioneoi, min humigas humilige, kaj mi acceptas la abrasion via ventan en forvisha lavango sur miai recrementoi. Lante, tre lante, vi stamfas en instinta danzo sur miai mapoi, lau pravoio ostoranda, avolante la cenoin de mia spino. Gi libere gioias sub via atlasa peso, kiel infanoi feriantai pro tago pluvostorma.